Halo, untuk semua yang melihat video ini. Kali ini saya akan mereview sebuah sendok, garpu dan pisau multifungsi. Saya beli dengan harga 30.000 di sebuah situs jual beli online. Langsung saja kita lihat penampakannya. Bungkusnya berwarna putih, tampak pinggir depan ada tulisan Petrified Fish sendok pisau multifungsi outdoor camping. Bagian belakangnya polos ya. Langsung kita buka saja. Kita mendapatkan sebuah sendok beserta garpu dan pisau. Ada beberapa fungsi di sini selain sendok, garpu dan pisau. Pisaunya kita buka. Oke. Oh. Kayaknya cukup tajam. Dan gagang ini bisa kita gunakan untuk peluit atau whistle. Jadi gagang ini ketika dimasukkan, sebagai penutup pisau, bisa juga untuk peluit ketika kita berada di alam terbuka sebagai penanda. Kita buka lagi. Berarti ada 1, 2, 3, 4, ada 5 fungsi: peluit, sendok, garpu, lalu pisau, dan scrap. Ini untuk scrap ikan yang bergerigi. Kita simpan dulu. Oh, kita mendapatkan tali juga berwarna hitam ya, cukup panjang sepertinya. Tali ini berfungsi untuk mengikat tongkat kepada pisau atau sendok garpu ini. Sepertinya di sebelah sini, lubang-lubang ini, untuk dijadikan sebuah alat buru, memburu ikan. Jadi singkatnya ini adalah tongkat. Kita bayangkan saja, lalu ini talinya, kita tali di sini, dan si ujung pisau ini untuk memburu ikan. Dengan harga 30.000 kalian bisa mendapatkan beberapa fungsi dari satu alat yang cukup banyak. Menurut saya ini sangat saya sarankan sih. Keren. 30.000 bisa mendapatkan beberapa macam fungsi dari satu alat. Coba kita kembali merobek kertas yang cukup tebal. Oke. Menurut saya ini untuk merobek sebuah kertas yang tadi perlu penekanan pada pisau, jadi sepertinya agak tumpul sih. Bisa ketika kalian uli, bisa kalian asah lagi, mungkin agak lebih tajam. Sebuah sendok, garpu dan pisau serta peluit dan alat pemburu dengan harga 30.000. Oke, terima kasih sudah melihat.